Wah, Bang Nasir manggil. Iya. Ada apaan ya? Iya. Lah, ini juga, Bang. Bang Nasir juga. Oh iya. Ayo, ayo, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Bang. Ada apa, Bang? Bang, lu gue telepon nggak lu kagak mau jawab? Bukan gua agak mau jawab, gua udah lihat nih Bang Nasir manggil. Ya udah gua dateng aja. Oh gitu. Iya. Nah lu ngapa? Gue telepon lu kagak angkat-angkat. Belum kering, Bang, hujan mulu. Ada aja lu. Begini, gua kalau kata anak muda malah lagi galau. Jadi gua pengen kongko gitu. Nih, lu udah pada ngopi belum? Belum, Bang. Sama. Tenang, gua udah siapin. Nah, mantap. Tungguin ya. Ya. Enaknya begini nih, Bay. Kalau kita punya temen, ada yang bisa kita senderin begitu tuh. Iya. Enaknya. Yang rada kekeran. Nah, jadi kita nyendernya enak. Enak. Iya. Coba kalau gue nyender sama lu, lu jatuh, gue jatuh. Ya. Nah, kalau begini kan asik. Iya, iya. Iya, iya. Begini kan kita kongko, rasanya ada yang ngiringin. Iya. Jadi lancar. Ayo minum, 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 minum. Nah, kan enak tuh. Ya, tuh. Gua dari tadi disiapin ginian sama bini gua. Lah, apaan ini, Bang? Makanan kucing. Gini, emang lu belum pada makan? Ya belum, Bang. Kalau umpamanya bandeng goreng gitu ya? Bandeng goreng? Ya, saya mah apa juga doyan, Bang. Lu? Kalau saya bandeng goreng atau kalori. Kalau bandeng pesmol? Kan saya udah bilang, saya mah apa aja juga doyan, Bang. Iya. Lu? Tulang banyak banget, ingin tulangan. Kalau gitu, kalau bandeng pucung bagaimana? Nah, kalau gitu saya doyan banget tuh. Cakep tuh, Bang, kalau bandeng pucung juga, Bang. Emang saya hobi tuh. Makan besar kita. Iya. Kebetulan lagi lapar. Ngomong-ngomong, udah siap? Tenang aja. Bini gua lagi ngeliat resepnya di Google. Hah? Temen. Cep, cep.